Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Keén asó, adoror bái boin ókkol? Acá gorí de beggún gom asó. Alhamdulillah, añí gom así. Toi aijja añára endilla number 2 ttu saiyum de eriya. Find a good place to study. Tuwó ekkán bála zaga to study, study goríbolla. Toi bála ekkán itminan ekkán zaga nái de óile añára honó study gorí faijjum né? Honó ekkán zagar mazé gura fuain suain hañdir, otóba oinno honó dóronor ham hormo gorér. Yíanot zaiyóre zodi añára kitab mili fonná fori de óile honó fonná fori no faijjum. Tolla ekkán de asé, itminan ekkán de asé zaga, ziyánor mazé honó uzor suzor nái. Nizamor sáñte ek mon ek diyanor sáñte fonná fori fare, héndilla ekkán zaga añárattú hámaká zorurot no foribó. Etolla hoódde find a good place to study. Tuwó ekkán bála zaga to study, study goríbolla. Look around the house for a good study area. Look around, só sairó kultu, the house, góror, for a good study area, ekkán bála studyr area. Fonná foríbolla ekkán area tuwó, ekkán zaga tuwó hoódde eriya. Tóile hoódde kintu look mani añára só yían, yían no gorí óre tuwó, héndilla mana goijjé mane. Look around the house, tuwó góror sairó kule, for a good study area, ekkán bála study area lla buli. Tóile ekkán bála mikká ekkán study area goríbolla, ekkán study goríbolla buli de asé ekkán góror mazé ekkán area tuwó, ziyór mazé asé honó disturb nái, itminanor sáñte dil monor de asé thík rakí fonná fori fare de héndilla ekkán de asé góror mazé ekkán bála study goríbolla ekkán de asé area tuwó, zaga tuwó. Keep this space, rak e space yíanoré, e zaga yíanoré hotá eriya. Which may be, zeçé, may be a desk, óito fare ekkán desk. Tui honó ekkán de asé góror mazé honó ekkán ek side ekkán de asé desk mutayen goró, ziyánor mazé study gorí faro fán. Or otóba simply a corner of your room, sádharan uggúa kuna tor kamrar, otóba tui ze kamarat tákos hé kamarar mazé sairgúa kuna asé ya, héntu uggúa kunaré ki gor, thík gor, fonná foríbolla. Tóile ki hoiyé, keep this space, rak e space inoré, which may be, zeçé ói fare, a desk, ekkán desk, ekkán desk ready gorí rak itminan zagar mazé. Or otóba simply a corner of your room, uggúa sádharan de asé corner mani kuna tor kamarar, tóile tor kamarar uggúa sádharan uggúa kuna mutayen gor, fonná study goríbolla buli. Free of everything, free ówa foribó fottí cis. Eçé honó cis tui táni faribó, nas gan goré de, TV, laptop, baade asé héndilla game tem kéla de héndilla honó dóronor ki táni faribó, cis táni faribó, fottí cisottú ki ówa foribó, free ówa foribó. Free of everything, fottí cisor free, mani fottí cisottú free ówa foribó. But kintu study materials, fonná foribar zeén saman asé uwá, subject ókkol asé uwá, híin baade. Kintu fonná foribar English subject, Burmese subject, Tainsa asé, zeén subject asé ya, ar de asé tuáñttú oinno dóronor let holom asé, holom asé, ene ze honó dóron de asé, ziín de asé, fonná foribolla materials ókkol asé uwá, híin baade oinno cisottú háli ówa foribó. Aró hoóra. No games, no game ókkol. Yían mani kélanar game kéla de honó cis táni faribó, radios, radio táni faribó, or television otóba TV táni faribó. Tóile radio, TV, game kéla de honó sóru saman materials ókkol táni faribó. Cúde de asé study materials, fonná foribolla zeén sóru saman lage uwá, subject ókkol lage, híin táni faribó de cúde. If zodi, you can't find such a place, zodi tui no fos de óile such a place, endilla ekkán zaga, ziyán ore uottú hoiya, héndilla ekkán zaga no fos de óile hoçé, at home, góror mazé. Zodi tui no fos de óile héndilla ekkán zaga góror mazé, find a library, tuwa ekkán library. Library hoóde eçé film tilimor mazé dahá za, bidecór mazé asé ín. Ekkán dhoóñr ekkán de asé library, ziyánor mazé nanan dóronor, hár ek dóronor ki asé, kitab ókkol asé, siyaró asé, mesó asé. Ene asmanittú loiyóre ze kitabbó foittó mone hoór, kitabbó asmanittú loi siyaró boiyóre mesor mazé diyóre, foriyóre foijjóre baade asmanir mazé eriyóre de aizagói. Héilla hondilla asé library asé. Te góror mazé no foódde óile find a library, ekkán library tuwa, where zeçé niki you can study, tuñí study gorí faro. When zeéñtte you sit down, tuñí boibá, to work hamolla. Hamolla mani zeéñtte tuñí fonná foribólla bóli boibá, concentrate, concentrate mani diyan diba, on the subject, subjector uore. Tui subject zibá forór, e subjector uore tui ki goríba, diyan diba, zeéñtte fonná foittó boibá. Te fonná forar somot ze subjectó tuñí study gorór, e subject ibá ki goríba, concentrate, diyan diba. And baade, don't go, no zaiyó, to the place, zagar ikká. Yián hon zaga? You have chosen, ziyán tuñí basí loiyó, unless, unless mani óilde sóra. Ki sóra hoilé, you are ready to study. Tuñí study goríbolla ready ón sóra. Tóile tuñí study goríbolla ready ón sóra, zagar ikká no zaiyó, zagar ikká no zaiyó, ziyán de asé you have chosen, ziyán tuñí basí loiyó. Tóile ze honó ekkán zaga tuñí de asé study goríbolla ki goijjó? Basí loiyó. Hé yíanor mazé tuñí study goríbolla ready no óite no zaiyó. Tuáñttú study goríbar age bát háa foribó, gaa gusól foriskar gorí dúa foribó, gaar mazé húcbo tucbo laga foribó, baár tara za foribó, fecab faihána gorá foribó. Ziín gorá foribó, ín gorí completely gorí baade tuñí de asé study goríbolla ready ói baade zaiyó hoódde. Tóile and baade don't go to the place, no zaiyó zagar ikká, you have chosen, ze zagagán tuñí ki goijjó, choose goijjó, baiccó. Hoótte, unless sóra you are ready to study. Tuñí study goríbolla ready ón sóra yíanor mazé no zaiyó. Study goríbar age zedún ham gorá fore, hín beggún gorí baade tuñí ki goijjó, study goríbolla zaiyó. Number 3 mazé aiyóre hoódde, make good use of your time in class. Yían asé ekkán classor hotá hoór. Make good use, bana, bála estemal, of your time, tuáñr cómore, tuáñr thaimore, in class, classor mazé. Classor mazé de asé tuáñr thaimore bála estemal bana. Take advantage, advantage mani faida eriya. Take advantage of class time. Lo faidare classor cómor. Tóile classor mazé zetún thaim asé uá, nabara mastore, e classor thaim ibar faidare lo. Take advantage of class time. Class thaimor advantage ore lo. Keéngorí loiba de nin? To listen, fúniyóre, to everything, fottí hizore, the teacher says, zin mastore hoór yá. Te class thaimor faidare lo, keéngorí loiba de? To listen, fúniyóre, to everything, fottí hizore, ze fottí hiz ókkol, the teacher says, the teacher says, mastor ókkole hoó. Te mastor ókkole de asé class solode obostár mazé, class solode thaimor mazé zinore hoó, hínore fúno, de asé fúni fúni fottí hiz ókkol zin mastore hoó, hínore fúni fúni de asé class thaimor de asé advantage ore lo, faidare lo. Sit, boc, classor mazé ruwa. Sit, boc, where, zeçé niki, you can see, tuñí dekí faro, and hear, ar fúni faro, well, bála gorí. Te en ekkán zagat boiba, classor mazé, ziyánor mazé tuñí mastore forar din, lekér din dekó, ar bála gorí ki gorí faro, fúni faro. Sit, boiyó, where you can see and hear. Ziyánor mazé tuñí dekí faro, ze zaganor mazé tuñí dekí faro, ar de asé fúni faro. Really listening, hás goríyore fúni fúni, in class, classor mazé, means, maana de. Tóile ki hoiyé diya? Really listening in class, sóiyi gorí fúna classor mazé. Tóile sóiyi gorí classor mazé fúna hoódde yíane means, maana de. Maana de mani faida de. Tóile classor mazé sóiyi gorí fúna ziyán asé yíane faida de, de ki buli hoilé less work, hom ham, later, baade. Tóile classor mazé Sóiyi gorí fúna hoódde yíane faida dede, means maána dede ki buli hoilé, let's work later. Fore hom ham. Te fore hom ham mani, tuñí kelasor mazé cúndor gorí ek mone diyane fúinno de óile, tuáñttú górot zaite zaite ín foórai no zaibói. Góror mazé te study goríba, tar beci ham gorá no foribó. Hom ham túra mura ekkána gorí nozor goríle, ekkána gorí sailé tuáñttú aái zaibói. Te yar bade emtánor cómoi aiccé, emtánor mazé asé beci yad gorá no foribó, gói gói táa no foribó. Hom ham goillé mottor ekkána gorí asé, nozor goillé mottor ekkána gorí sailé tuáñttú aái zaibói. Yían hoitó saádde. Kelasor mazé really listening in class, kelasor mazé sóiyi gorí fúna hoódde yíane means maána de, maána de mani faida de, ki faida yían ki? Faida yían ki hoilé, let's work later, fore de asé hom ham. Fore hom ham mani beci duk gorá no foribó, lastottú zaiyóre górot zaiyóre beci gói gói yad gorá no foribó, tottú foórai no zaibó hoódde. Ekkána gorí nozor goillé mottor fúinno de yían tottú aái zaibói. Taking notes, note ókkolóre lo, ziín mastor ahérottú hodin kúlasa hoiyóre note hoiyóre hoódde, híinoré lo, híinoré lodde óile will help you, híine toré modot goríbo, remember, yad rakíbolla, what the teacher says, mastore ki hoiyé de nán, mastore ki hoiyé de nán toré yad gorái dibó de hondine, taking notes, note luwaiyé. Tuñí note ókkol lodde óile will help you, e note ín tuáñre, note ín luwaiyé tuáñre modot goríbo, remember, yad rakíbolla buli, what the teacher says, ziín mastore hoiyé. Hoóñtte, when, zeéñtte, the teacher gets up, mastore niyoli zaibói, the subject, subject ottú. Te mastore ze subject, misal memeza forar, memeza ibá ziín notes ókkol boyan goijjé, note ín tuñí lodde óile tuáñre yad goráibolla modot goríbo. Zeéñtte mastore de asé, ziín mastore hoiyé, hoóñtte modot goríbo de yad rakíbolla. When, zeéñtte, the teacher gets off the subject, mastor de asé niyoli zagói, get off ói zagói mani niyoli zagói subject ottú. Memeza forar de óile memeza subject ottú niyoli zagói de óile tuáñre memeza mazé ziín note ókkol hoiyé, híin de asé tuáñre yad rakíbolla modot goríbo, tuñí note ín lodde óile. Stop taking notes, note lowar ki goríba? Bondo goríba. Zeéñtte mastor subject ottú niyoli zagói, héeñtte note lowar ki goríba? Bondo goríba. Number 4 mazé hoódde study regularly, study goró hámica, study goró hámica. When, zeéñtte, you get home, tuñí górot o, yían mani tuñí zeéñtte górot zo. When, zeéñtte, you get home, tuñí góror mazé zo, from class, hontú, class ottú, go over, zo uore, en hoódde na, go mani zo, over mani uore. Tóile go over mani yíantu diyan diyo, your notes, tuáñr kiyór mazé, note ókkolor mazé, tin mas, class ottú note ókkol loiyó, híinor mazé ki goijjó? Diyan diyo. Review, dubara nozor goijjó, review goijjó, the important points, ziín de asé zoruri points ókkol asé, zoruri icára ókkol asé, híin de asé dubara nozor goijjó. That, ze important point, that mani ze zoruri point un niki your teacher mentioned in class, tuáñr mastore mention goijjé, zikir goijjé class or mazé. Tóile ki hoiyé diya? Dubara nozor goijjó, important points ókkol asé de híinoré, hás hás icára ókkol, zoruri icára ókkol asé de híinoré. That, ziínoré niki your teacher mentioned in class, ze zoruri point híinoré asé tuáñr mastore mention goijjé, zikir goijjé hoçé, class or mazé. Read, foró, and baade, sorry, read, foró, any related material, honó, related mani taalluk raké de eriya, foró honó taalluk raké de material ókkol, subject ókkol, in your textbook, tuáñr textbook or fúañti. Te tuñí textbook forór, tóile related material uggúa foró, misal mazé comprehension class asé, híin foró, otóba uggúa word book loiyóre yá uggúa subject foró, tuáñlla faida dibo hoódde. Yar ekkán hotá boi fama hoódde, if, zodi, you know, tuñí zano, what your teacher is going to discuss the next day, tuáñr mastore ki discuss goríbo, ki hoibó, the next day, aidda háliya. If you know, zodi tuñí zano de óile, what your teacher is going to discuss in the next day, tuáñr mastore ki discuss goríbo aidda háliya. Aziya to sobok ibá foraiyé, añáráre fisthá foraiyé. Aiyédde háli ó fisthá no foraibó né? Tolla hoódde tuñí, tuáñr mastor aiyédde háli next day, tarfor din ki discuss goríbo, ki foraibó, yián tuñí zano de óile scan, scan goró, diyan do, and read, baade foró, that material too, e subject ibáre yó. Too mani yó hoiyé né. Tóile tuáñr mastore tuáñre aijja sobok forai diyé, góror mazé duñrai diyé. Aiyédde háliya honnúa discuss goríbo, ki discuss goríbo yián tuñí zano de óile, mastore no foraite tuñí ekkána scan goró, diyan do, and read, baade foró, the material too, e subject ore yó, zibá aiyédde háliya foraibó ibáre. Te ibáre aññí mastore no foraite aññí sailé hondilla óibo de, keén óibo de. This híyani. Ziyán de aiyédde háliya mastore ki discuss goríbo yián zani de óile, yiánore de scan de fori de óile, this híyan area will help you, toré modot goríbo, understand, buzonor mazé, the next class, the next class. Aiyédde háliyar kiyóre, class ore. Tui mastore no foraite aiyédde háliyar class tui górottu sai giyó de óile, tuáñr mastore ziyán discuss goríbo yián zaniyóre, yián zano de óile yiánore tui zodi mastore foraibar age scan edde read gorí giyó de óile, mani kéyal diyedde foriyóre giyó de óile, tuáñr de asé ki yiáne ki goríbo, modot goríbo, understand, buzonor mazé, the next class. Aiyédde háliyar kiyóre, sámner kiyóre, class ore. If, zodi, you do, tuñí goró, these things, e cisúnore, regularly, hámica. If, zodi, you do, tuñí goró de óile, these things, e cisúnore, regularly, hámica. Zin uottú hoiyí ineriya. Inore tuñí hámica goró de óile, the material will become, subject tún ói aibó more meaningful, beci mani wala. Tóile beci fursa mani wala mani ki? Beci sáf ói aibó hoódde. Uottú hoiyí dile goró de óile material zin asé, subject ókkol zin asé, hín will become, ói aibó more meaningful, beci foriskar. And baade you will remember, tuñí yad rakí faribá, it, hínore, subject hínore, longer, lamba time foijjonto. Acá gorí de buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.